Para realizar una correcta auscultación en el área pulmonar, primero debemos delimitar el área. Esta estará limitada por tres zonas principalmente: la zona craneal, la zona dorsal y la zona ventral. La zona craneal está delimitada desde el punto, desde el ángulo de la escápula hacia el olecranon. La zona dorsal está delimitada desde el ángulo dorsal caudal de la escápula a la costilla número 11. Para la zona ventral esta estará delimitada desde la tuberosidad coxal hacia la costilla número 11 y de la tuberosidad isquiática a la costilla número 10. De igual manera, esta estará limitada desde la articulación escapulohumeral a la costilla número 8, generando esta área de auscultación. La auscultación debe realizarse de una forma correcta y esta debe empezar desde la zona craneal a la zona caudal, auscultando entre los espacios intercostales del sujeto a revisar. En este caso, para auscultarla correctamente, y si queremos escuchar los ruidos pulmonares, como son los ruidos bronquiales, la zona o área de preferencia es aquí en el centro, y ya para los sonidos como los murmullos vestibulares o sonidos broncovestibulares será ya el área más alejada, ya más superficial. Y bueno, para realizarla pues también nos debemos acomodar bien el estetoscopio y realizar así una correcta auscultación.